I nos wowonan tabata riba Oranjestad e siman aki. I ora papia di proyektonan di infrastruktura urbano, praktikamente dos man no ta sufisiente pa konta. Un di e proyektonan ku mas a yama atenshon ta e revitalisashon di Kaya Prinsipal. Tantu pa e dolornan di kabes ku e trabounan a kousa, e stagnashon den tráfiko, pero tambe pa e echo ku ora e ta kla na yüni, e lo nifiká un transformashon estétiko sin igual. Ecotech y Atco Concrete Products a presenta infrastructura di ATV den bario. Un di e desaroyonan di infrastructura mas relevante den Oranjestad ta indudablemente e revitalisacion di Caya Principal, un proyecto cu no obstante un sinfin di contratiempo ta mustrando progreso. Acoplá n'e drechamento di Caya Principal un trayecto di streetcar pa trece e turista crucero te den e skina mas remoto di Caya Grandi. E renovacion di centro di Oranjestad a contemplá diferente proyecto. Tur tin conexion cu otro. No por renová e caya principal, por ehempel, sin drecha e cayanan na banda. No por renová e edificio di Corte y laga e edificio di Watertoren manera un yu sin mama. Asina ta mustra atencion pa diferente edificio di gobierno. Tur esaki den cuadro di e plan pa revitalisa e producto total di Oranjestad. Pero ademas di Oranjestad tin atencion pa otro ciudadnan tambe manera San Nicolas. Di e forma aki ta stimula sector priva tambe. Awor ta parce cu esnan cu ta supervisa e trabou y contratista principal a sigura cu pa juni caya principal lo ta cla. Pero ainda tin reto, principalmente aplicacion di e piedra natural. DOW a stipula algun criterio cu ta pidi pa trece expertonan di exterior pa pone e natuursteen. Ademas tin tardansa den e entrega di e piedranan natural, segun schedule cu e contratista Van Braca a stipula. Un biaha mas, ta spera cu Caya Grandi lo ta completamente cla den proximo simannan, cu esey kier ment cu e lo ta limpi y atractivo. Posterior n'esei lo tin ku finalisá Plaza Daniel Leo tambe. Esaki lo mester ta kla promé ku Plaza Nike Habibe pa asina akoplá na e trabounan den Havenstraat. Kuriosamente e kontratista p'e trabounan den Havenstraat, esta MNO Vervat, ta mustra progreso signifikativo diariamente. E ta asina remarkabel ku hopi ta kompará e progreso aparentemente tímido dje trabou di kontratista Manbraga den Kaya Grandi. Konsekuentemente, Havenstraat, Kaya Principal y Plaza Daniel Leo mester ta kla pa juni. No obstante e retonan y situacionnan imprevisto cu ta bini cu un proyecto di e magnitud aki. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.